Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Aap, nipeqarpoq aat. Aap, Sisimiut arsaattarfianut tikilluaqqiitsi. Massakkut unammipput G-44 aamma Nagdlunguaq. Unamminerup immikkoortortaa siullermi G-44 ataasereerluni siuaqqavoq isertitsisoralugu Jan Jensen. Massakkullu Nagdlunguarmiut avalareerput. G-44 avalannissaa utaqqeqqiinnarparput. Nagdlunguaq taarsiinngilaq, aamma sungiusaasuat oqaloqatigillatsiarakku arsarnertik taama ingerlatiinnarniarpaat. Ja, oqaatigaalu qeqqanooriarnermi immaqa feltip iluani inuttaqarnerulariinnarnissartik taamaalillugu periarfissat arlaannut tukkaluaraangat siulliulinniartussanngorlutik. Taannalu iluatsissanera aamma takussavarput. G-44-miut taarsiisimaneranik suli tusagaqanngilanga. Aap, G-44 aamma taarsiisimanngilaq. Taamaalillutik taakku arsartut ingerlaqqiinnassapput. Dommerip sikkarnissaa kisimi utaqqiinnilerparput. Taakkualu Jonathan. Kataaluunniit eqqaamasinnaannginnakku uanga. Sikkarpoq. Jonathan Nielsen. G-44 siulliulluni periarfissarsiortussanngorluni, kisianni iluatsinngereeraat Kaali Lundip Nagdlunguami tigoreeraa tunioraappoq. Saamiup tungaanut Patrick Suulummut. Qeqqanut. Aamma iluatsinngikkaat Carl Louis siulliuniarfigaa, Sakuat siulliffigaluarpaa. Nagdlunguarlu siulliusut. Kaali siumut ingerlatilaarpaa. Markusimut utimullu. Lars-Erimmut. Lars-Eriup Nikkimut. Saamiup tungaanut Patrick Larsen periarfissarsiortoq aamma iluatsinnagu siumuinnaraat G-44 tigugaa målmandimillu utertikkaat. Avammungaatsiaq Arne Berg Krusep isimmippaa. Indkast, Nagdlunguaq. Periarfissarsiulerput. Nummer 11. Peter Leibart. Carl Louis, Peter Leibartimut. Aamma naamik iluatsinngikkaat. Sakuat siulliuffigalugu ingerlaannarpappoq saamiata tungaatigullu arpatassillugu siulliuniarfigaa Peter Rosbachilu, kisianni angunngikkaat. Nagdlunguamut indkast. Kaali. Tunisassarsiorpoq siumungaatsiaq. Markusi arpatassillugu. Nukannguup arsaq siulliuffigalugu anisikkaa indkastimik. Patrick Larsen. Markusimut. Tunisassarsiortoq tunumungaatsiaq. Kaalimut. Nikkimut. Lars-Erimmut. Kaalimut utimut. Markus. Saamiata talerpiata tungaatigut. Peter. Markus utimut. Nikkimut. Nikkillu saamiata tungaanut suulut arpatassikkaluarpaa kisiannili akeqqani tuniinnarlugu qanoruna. Inuup Ulrik pereeraa, G-44 arsaq ingerlappaa. Periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Utimulaaq. Inooraq Svendsen. Salluqattaalaarluni Nukannguamut. Saamiata tungaanut ingerlateqqissavaa. Taakku aamma periarfissaq utimut. Siumungaatsiaq anneruniarfigaa taakku. Iluatsinngikkaa Kaalip. Arsaq qummut ingerlappaa. Piitaq. Aami. Aap, Peter Lappartimik ingerlatereeraa. Lars-Erik. Suulummut. Suulu avammut. Patrick. Qaangeriarlugu qeqqanooriassavaa. Aap, angumerinerpaa, naamik. Taamaalillugu anisoq. G-44 målsparkertussanngorpoq. Qiillisinnerani angunngitsuulaara Arne Berg Kruse. Siumungaatsiaq qeqqanut. Kaali Madsen, Kaali Lund. Aputsiaq. Niaqumminngikkaa. Lars-Eriup tiguaa. Tuniniassarsiorpoq qeqqanut siumut. Lars Peter Peera. Nagdlunguarmiut siulliuffigeqqippaat. Nikkip. Arsaqatini baanitut atorlugit talerpiata tungaani Markus Jensen qeqqanoorivoq. Arnillu siulliuffigalugu G-44 målmandi. Aap. Akkurat Karl Louilu pilerngukkaat attorneqarani. Anivoq. Nagdlunguamut indkast. Karl Louis. Siumut. Nikkimut. Utimullu ingerlakkaat. Forsvarimi ingerlatinneqarlugu tassa ingerlakkaangamikku naatsorsuutigisarpaat akeqqatik sassartitilaassasut taamaalilluni aamma saassussinissaminnut periarfissaqarnerulaalerlutik. Aputsiaq Suulullu taakku tuniorapput illuatungaanut Peter Lappartimut qeqqatigut salloqittaarlugu ingerlaleraluarpoq kisiannili piuminarpallaamik aamma uppinnera Markusip periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaaniit qeqqanooriartariaqassavaa. Kioriartorneqanngilaq. Qeqqanut saamimminik aammalu sakkortunaarlugu taamaalillugu anisiinnarpaa. G-44 målspark. Takusinnaavarpullu G-44-mi aamma arsartut pingasut kissasseriartorput. Nagdlunguami arsartut marluk kissassertut. Isimminnerlukkaluaraa siulliuffigaa G-44-miut Kaalip peerniarsarigaa siulliuffigaa taakanilu Nikkimut, Nikki arpatassippaa Markusi. Talerpiata tungaatigut qeqqani Aputsiaq eqqoriarlugu. Aputsiaq angumerissanerpaa naamillu angumerinagu. Imaluunniit angumerigaluarpaa kisiannili iluatsippallaarnagu aamma arsaq aqunngitsoorlugu målmandiata ajornartorsiutiginagu tiguaa. Nukannguaq arpatassippaa Sakurat aammalu iluatsissanik kina siulliussanerpoq Kaali assut piiaalluaqattaarpoq akeqqami saassussisaqattaarnerigalugit taamaalilluni akornuseqattaarpai nukissaqarluaramilu aamma saassussisunut ilaasarluni ilaatigut. G-44 talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq tunuaninngaanniit. Aap, isumaqarlunga isimminneqartoq. Steve, naammaanngimmat. Markus, ingerlatsiniartoq. Nukannguup torrallallugu arsaq peerpaa, taamaalilluni massakkut ittukusuk. Arsaq tigoriarlugu Nukannguamut saamiata tungaanut. Tunisassarsiortoq. Nick Reimer. Aamma takusinnaavarput Markusip. Ingerlakkaluaraa taamaalillunilu Nukannguup tacklerlugu. Nagdlunguaq kinguarsimasuminik tuniorateriarlugu periarfissarsiulerput. Kaalip avammut. Nummer 11, Peter Leibartimut. Markus tuneqqusaarpoq. Siumut arpakkaluarpoq. Aputsiarlu aamma naamik tunumut Kaalimut. Utimut. Peter. Kaali ammarpap siumut. Iluatsinngikkalu tunniunniarlugu. Aamma tigoqqereerpaa taaka. Kaalip. Takunnaqaaq nukissaqassusia aamma Kaali. Kinguarsimasumik sukataartigaluni taamak siornani aamma saassusseqataasarnera. Saamiata tungaani Søren Kreutzmann. Salloqittaarluni ilummut. Tunniukkaa aana Peter Leibart nangitassillugu. Toqqallallugu nangikkaluarpaa aarimmi aamma taamaalillugu Arne Berg Kruse. Toqqallallugu annakkaa. Arriillisinnera takoriartigu toqqallaavillugu nangikkaluarpaa. Kisianni uniulaaraluaraat uternerani Markusip tigoqqikkaa. Peter Leibart nangeqqikkaluarpaa målmandiallu eqquinnaavillugu. Taamaalillugu peerlugu. Nallunnguaq ilummut nalutsivoq. Carl Louis Sandgreen. Nick Reimerimut. Lars Erik ungasianiit sakkortungaatsiamik måleriaraluarpoq. Iluatsinnagulu. Anillattoq. Arne Per Kruse. Målsparkissaaq. Qutsiakkut isimmittarniarlugu. Iluatsinngilaa kingulliit marluk kisianni iluatsinngikkaa oqaraluarpunga kisianni iluatsillugu aamma ilaata tigummiinnartaramikku. Taamaalillugu imminut ulorianartorsiortinneq ajorpoq. Lars Erik naallerneqarami. Unitsereerlugu sukkasuumik aallartipallakkaluarpaat kisianni iluatsinnagu utaqqivoq. Taamaalillunilu Inooraq Svendsen. Isimmitsinngorluni. Takusinneqarpullu G-44-mut taarsiiniartut. Isertussatut piareersimavoq Hans Jørgen Zeeb. Nummer 18. Anissalluni Inooraq Olrik, nummer 26. Aallartitsigatik taarseeqqaalerput. Ulapputeqarani taaka Inooraq Olrik aniartorpoq. Hans Jørgen Zeeb, nummer 18, iserpoq, G-44. Inooqqap inigisaanut ingerlaannaq. Inissilluni. Nallunnguaq periarfissarsiorpoq. Sakkortunaalaarlugu. Peeraluara aamma iluatsinngikkaat. Markus. Assut saneqqussiniaraluartut Inooraq Svendsen kinguarsimasoq ilungersorpoq sulilluarlunilu. Kisianni frisparkiliorsimagamik. Feltip avatinnguaniit frisparkertussanngorpoq Nallunnguaq. Kia tigussanerpaa, taaka arlallit piareersimapput. Takusinnaavara Nick Reimer. Suulut illikarpoq. Markus Jensen. Dommerip siggarnissaa utaqqiinnarpaa inisseriarniarlugu. Måleriarpoq. Toqqallallugulu aamma målit tungaanooraluartoq Arne Berg Krusep annaappaa. Taamaalillugulu G-44 massakkut arsaq tigummillugu. Siulliuffiginngitsooqattaaraat Nallunnguarmiut siulliupput massakkut Markusikkut. Steve ajatsilluni uppikkami. Iluarinngilaat akeraasa piuminarpallaalaamik soorlu pinnasorigaat Nikkip. Iluameeqqulaaraluarpaa kisianni tassa aamma ilaatigut taamaattarpoq arsarneq. G-44 ungasianik illuanut. Siulliunniuk Patrikki. Siumut Suulimmut. G-44-miut siulliusut. Periarfissarsiorpoq, qeqqanooriarlugulu, iluatsillugu ungasiani ingerlaannaq ittukusoq måleriaraluarpoq kisianni mål uniorlugit. Taakku aatsaannguaq isertoq Hans Jørgen Zeeb. Dommeri palakkaraluarpaa. Ajoquteqanngimmat ingerlateqqiinnarpaat. Sakangaatsiaraluarpaa, naa, arriallisinnerani. Nallunnguaq periarfissarsiorpoq, Pele Leibart. Ungasiani Aputsiaq talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Nukannguup ornippaa iluatsinnagulu. Aanalu tacklerlugu. Lars Peterip iluatsillugu tackleraa arsaq anisoq Aputsiaq aqqusaaqqiarlugu animmat G-44 målsparkimik isimmitsisussanngorpoq. Arne Per Kruse isimmitsini iluatsinngitsooqattaarpaa kingullertigut. Taamaalilluni massakkut avammut isimmingaatsiaraat siulliuffiginialukkaat G-44 tiguaa. Mads Andersen. Naa, singernermigut isimmitsippoq. Anniarpaluttorujussuulluni. Ikiortissanersoq dommeri apersorpaa. Dommerip Nick Reimer oqaloqatiginiarpaa ikani. Uanilu frisparkiliorputit aappassaa. Oqaluttuaraasi nutsertippara. Toqqaannaq kalaallisut. Suu. Måltolkning. Mianersoqqussummik tunineqarpoq Nick Reimer. Frisparkertussanngorpoq G-44. Suna pinerat tusaasinnaannginnatsigu. Kisianni naammagittaalliorput. Sakkortunerulaartumik naammagittaalliorput Brobergikkut. Isimmitsilerpoq Lars Peter Broberg, qeqqanoorilluni. Kia siulliuffigissava? G-44-kkut tungujortuinngorsimagami tungujortoq qaamasoq atortarnikuugaluaramik, tror jeg, siornatigut. Ungasianiit målip tungaanut qulaatilaarlugit. Suneqanngitsoq. Nallunnguaq målsparkertussanngorpoq. Nallunnguaq angummanniarsarissagunik arlaatigut arsarnera massakkut maannakkumut illit qanoq nalilersinnaaviuk, isertitsisoqarnerata kingorna? Tassa taakku eqqaallatsiakkagut aamma sungiusaasuat aperigakku muminnermi allannguerusunngilaq kisianni iluatsingajaqattaartut taakku iluatsinniassagunikkit oqaatigaa feltip iluani arsartutik amerlilaarniarlugit taamaalilluni periarfissaqartut periarfissanittullu amerlanerulaartinniarlugit soorlu anden halvleg ingerlalaarnerani aamma takugaluarparput marlussoriarluni Peter Leibart nangitassikkaluarpaat iluatsitsinngitsoolaaginnarpoq isertitsinngitsooramik. Ingerlanertik allanngorpallarnianngilaat aamma paasisinnaavara kisianni piffissaq aamma ingerlaannaq immaqa naalaganngoriartuaassaaq allanngortitsisariaqalerlutik. G-44 ajugaanikuupput naligiiginnarlutillu. Una pointi pisariaqartippaa aamma. Suu. Kisianni aamma illuatungaani Nallunnguakkut periarfissagissaassagunik finalimut angunnissaminnut aamma una ajugaasariaqartutut taasariaqarparput. Suu, tassa tamarmik 3 pointi pisariaqartippaat. Immaqa maannakkumut unammisaanni sakkortunerpaajugallarpoq G-44. Nallunnguakkut. Suu. Kisianni aamma B-67 inuusukkaluaqalutik ippassaq G-44-mut naligiipput. Taamaalillutik takusinnaavarput aamma suli arsarluassagunik ajunngivissumik periarfissaqartut. Suli ammagami tamaat tassa taamaammat 3 pointit atorfissaqartippaat. Ingerlavoq. G-44 illersuisua kisimi tusarsaavoq. Suu. Nuanniippoq. Søren Kreutzmann. Qeqqanooraluara Nukannguup. Philip Holmeni arsarnerani takusaqanngilagut. Suu, naamik isersimanngilaq. Aana qutsiakkut qeqqanut. Suulup qeqqanuukkani naamik iluatsinni ajuleqqavai taaka imminut kamaatilaarunarpoq. Immaqa imminut piffissaqarfiginerulaaraluaruni iluatsinnerulaassagaluarpai. Kisianni aamma tassa taava ilungersorluni ilaa iluatsitserusulluni. Aamma taamaannarsinnaasarami. Suu. Inisseqqagamik Nagdlunguaq isimmikkusupallattaqattaarlugu. Eqqissisimanerusinnaalaaraluarlutik taama timitigut nukittutigalutik aamma arsarneq arsaq kaavippoq. Suli kaavittut isimmippaa. Peter Leibhardt. Lars Erik. Petermut, Nick Reimer. Kaali Lund Mathæussen. Qeqqani G-44 Nukannguarlu Inoorarlu assut ilungersorput. Nagdlunguaq taarsiinialissamaarpoq. Hans Christiansen isissamaarpoq nummer 17-imi kiatilik. Peter Leibhardt nummer 11-imi kiatilik taarserlugu. Sakkortuallaalaamik saakkoraat arsaq siulliuniunneranni. Tunuatigut saarmikkamiuk taamaalilluni Nagdlunguamut frisparkertussanngorpoq. Illuatungaanut ungasianut. Suulut. Qanormi massakkut ingerlatissava? Aamma tassa muminnermi G-44-kkut oqaloqatigiinnerminni Nukannguaq Zeebip oqaatigivaa siumuinnaqattaaqinagu naqqatigut qeqqani periarfissarsiornerit ingerlanneqarnerusariaqartut. Tassami taamaappoq aana Kaali. Kaali aamma saavani arsarluartartuugami. Aana ungasiani. Ala målmandi. Lars Erik ungasiani torrallakkaluarpaa. Målmandi kisianni eqquinnarlugu. Ima G-44-kkut målimiittuut eqqarsaatigalugu Knud Brandtiminngaanniit arsarluarnerusutut uanga nalilerpara Arne Pia Kruse. Tassa massakkumukalertoq takutitaa aamma uanga taama nalilerpara. Ja, tuillualaavissortaqattaarpoq. Kisianni tassa aatsaat minutsit 67 ingerlareeramik. Qassit? Oqaqqissaanga 67. Ingerlareerami suli periarfissaqarpoq arlaatigut Nagdlunguakkut allannguinissaminnik. Paarlaasoqalerpoq Nagdlunguami aajuna Peter Leibhardt. Anivoq. Hans Christiansen iserluni nummer 17 kiatilik. Saavanut, siukkamut. Aputsiaq Gabrielsen talerpiup tungaanut inissippoq. Aajuna attoqqaarnera siulleq tunisinerliorpoq Hans Christiansen. Kisianni aamma tassa G-44-kkut taamatut arsaannassaguni soorlu qeqqaniittut kinguarsimangaatsiarlutik saavani qasunartorujuuvoq. Nussuanngorsinnaavoq arsartunut taamatut arsarneq. Tunuaninngaanniit. Isernermini akuleruneri marluk iluatsippallaanngilai Hans Christiansen. Soorlu timimigut nukittugut. Mads Andersen. Kaali assorsuaq sukataartarpoq. Uani siuarsimallattaasut takusinnaavarput. Aputsiaq Gabrielsen. Nick Reimer. Carl Louis Sandgren. Kaali Lund Matthæussen. Ungasinngitsumi Kaali nersualaarakku illersueqataaniarlunilu saassusseqataaniarlunilu pigami. Aana arsaartippoq aammalu utimut arpapallassaaq. Kia siulliuffigissava una? Peter Rosbach. Saneqqukkuminaalaarpasittarpoq aamma sukataallaqqittukasiugami. Timimi atornissaa tackliinissanilu aamma nalunngilluarpalukkunaramigit. Tuavioqqusivoq Jonathan Nielsen. Inooraq Svendsen soorlu. G-44 qanoq paarlaassanerpat. Hans Christiansen. Nallunnguaq arsaq tigummivaa. Markus Jensenimut. Søren Kreutzmann. Soorlu iluatsinngippat arsarnini. Au, uani ittukusuk. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tuniua. Aputsiaq Gabrielsen. Aajuna takussavarput. Arriitsinnerani kingusinaarluni. Una arsaq tassanngaanneersoq målimiittumut Arne Per Kruusemut ulorianarsinnaavoq. Kisianni aamma assersuisut angigamik. Angisuinnarsuit taakku. Arne qisuariallaqqittariaqassaaq. Suu. Aatsaannguaq Markus Jensen isimmitsилlualaavissorpoq. Arne inissilluaqqanermini tigugamiuk massakkut qanoq issanerpoq. Ittukusuk Isaksen mianersoqqussummik tunisissinnera takuarput. Suulut. Aajuna kusanartoq. Torrallassuup taamaalillugu. Isertippaa. Kukkunini. Kukkusaqattaarnini taarserpai. Søren Kreutzmann. Nallunnguaq ataaseraartillugu. Unammineq pissanganarseriaannaraangami. Torrallavissorlugu taamaappoq. Soorlu arlaatigut toqqissiallaatigissagaat taamatut iluatsitsinini. Suu. Aajuna. Arriitsinnerani takussavarput Søren Kreutzmann. Isimmillualaavissoq. Målmandi inorsillugu. Cornerilaarunarpoq målimiittuulluni. Ajunngivissumik aamma aallarfigigaluaramiuk. Illuatungeri marluk arsarnerlulaarluni iluatsivillugu torrallallugu isimmippaa Arne Per Kruse arsarluariarluni. Suu. Iluatsinngitsoorlugulu una annaateriakkani. Takusiguuku saassussisut. Aamma aajuku ulorianarsinnaavoq Sakoratip. Susoqanngilaq. Dommeriusup saaralaannguani malinnaaffigigamigit. Lars-Erik Reimer. Hans Christiansen. Hansi attuinera siullermik arsanik iluatsippallaanngittaqattaarpoq. Mads Andersen. Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk siukkamik midtbanenngorsimagami. Ullut siulliit taamatut aamma arsaqattaarami saavani arsarsinnarluni. Aap. Qeqqatungaani arsalertarluni. Lars Peter Broberg. Aputsiaq. Aputsiaq Gabrielsen taaka saavaniittoqarpoq, arpatassiillunilu kisianni utaqqisoqarpoq. Jens Kleist Østergaard, Markus Jensenip utaqqisimasoq. Aana arriitsinnerani takussavarput. Aap, aap. Inuit marluk, suu. Inuit Aana takoqqilaassavarput. Illersuisut. Kaali Lund Mathiassen arsaq attornagu saakkoraat attoramiuk kisianni dommeri saavaneeqqissaarami taamatut pisoqarnerani. Nalililluarsinnaavoq tassa taamaalilluni. Assortuassaajunnaarluni nalilivoq. Suu. Nukannguaq Zeeb. Qeqqanut tunisaqarani. Steve Broberg siulliuffigalugu kisianni aamma Ilasiannguaq Martinsenip. Taaka nummer 14 marluk kisianni Patrick Larsen arsaq anisillugu. Minutsit 74 ingerlareerput, ilissi isiginnaartusi GM 19 allaqqaariarlugu arsartartut atia naggataalu allallugu. SMS-ersinnaavusi 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Tele pakiisitaasa qaavatigut ullormut quligiluariarlusi taasisinnaavusi. Periarfissarsi atorluarniarsiuk. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaa. Taamaalilluta nassaarissavarput taasisuni taaneqarnerpaarpaaq. Saakoraat Zeeb. Qeqqanut. Maasi. Unitsinnerlioramiuk. Suli periarfissaajuna. Ala. Jonni. Tassa uani taamatut ulorianartorsiorsinnaaneq eqqarsaatigalugu dommeri assut piffinni najuuteqattaarpoq taamaalilluni aalajangiiniarnermini iluaqutigalugu. Tassa aamma assortuassaarpiarunnaartarami taama qanitsigut takugaanni dommerit. Suu. Taamaalilluni iluaqutigiinnassava. Ittukusuk. Nick Reimer siulliuffigalugu. Hans Christiansen arsaq periaraluaraanni Nukannguup siulliuffigalugu kisianni arsaq Nagdlunguakkormiut peerpaat siumut. Ittukusuk Isaksen, Jan Jensen, Peter Rosbach siulliuffigalugu. Nick Reimer. Lars Erik Reimer. Siumut arpatassiilluni kisianni Inooraq Svendsen inissisimalluarpoq. Hans Jørgen Zeeb. Siumut tunisaqarani. Nick Reimer, Lars Erik, Patrick Larsen, Søren Kreutzmann. G-44-mi nummer 3-mi kiatilik isissamaarluni piareeqqavoq Aputsiaq Hansen. Aputsiaannaajuk kusaatsinni Aputsiaq Larsen aamma Hansen. Aajuna Carl Louis Sandgren. Qeqqanut. Qanoq. Noah Svendsen siulliuffigalugu kisianni arsaq Mads Andersenip. Aajuna utertinnera takussavarput. Tunuaninngaanniit. Suu, tunuaninngaanniit sakakkamiuk. Taaka Mads Andersen qitiminik ippigusuppoq. Paarlaasussat. Anissaaq. Paarlaasoqaqqaalaassaarooq. Nummer 14. Ilasiannguaq Martinsen aniartorpoq. Aputsiaq Hansen, nummer 3 kiatilik, isissalluni. Naatsorsuutigaarput aamma taakunga talerpiata tungaanut forsvarimut inigisaanut inissiinnassasoq. Inooraq Svendsen. Arsamik. Qutsiakkut. Qeqqanut. Kalle Lund Mathiussen siulliuffigalugu Søren Kreutzmann. Markus Jensenimut. Makku periarfissarsiorpoq. Aana, ala. G-44 arsartuulaat eqqorsinnarlugu arsaanimmat. Inooraq Svendsen. Markus Jensen arsaaffiup saamiata tungaaniit. Qeqqanoorussanngorpoq. Qutsippallaanngitsumik kisianni Aputsiaq Gabrielsenip iluatsinngitsoorlugu. Arne Per Kruse. Sakkortuukasiuvoq isimmitsigaangami. Markus Jensen. Offside. Hans Christiansen offsidersimasoq. Sungiusaasup ikiortaa taaka linjavortaamut qanillilluni. Utaqqinnginneraraluarpaa. Lars-Erik Gabrielsen ilungersuummeraluaqaaq. Nick Reimer, Lars-Erik Reimer, Markus Jensen, Carl Louis Sandgren, Aputsiaq Gabrielsen, Markus Jensen, Søren Kreutzmannimut, kisianni Aputsiaq Hansen siulliuffigalugu arsaq anisikkaa. Minutsit 10 amigaataat namminerup naammassinissaanut. Tamarmik ataatsimik isertitaqarlutik naligiipput. Kikkut naggaserluarsinnaanerat pissanganaq. Nallunnguarmiut siuaqqangaatsiarput assut arsaaffiup akeqqat arsaaffiata iluanut aamma tamarmik tamangajammik pulallutik. Aana, ai. Målmandi kiserngorlugu. Kisianni målimiittoq eqqorsinnarlugu arsaanivoq. Talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorusoqassaaq aajuna Aputsiap. Nukannguaq Zeeb ingerlakkaluarpaa. Målimiittoq eqqorlugu. Målmandiat arsarluarpoq. Aana. Markus Jensenip ajunngivisumik qeqqanooraluarpaa. Hans Jørgen Zeeb. Sakkortuumik. Uani Kalle Lund Mathiussenip isimmereeraa. Suu, arsaq ingerlareersoq sakakkamiuk. Nukannguaq Zeeb. Peter Rosbach siulliuffigalugu Lars-Erik Reimer. Nick Reimer. Søren Kreutzmannimut. Qanormigooq. Tunniussigaluarpoq iluatsinnagu aamma suli aana periarfissaq. Aputsiaq. Søren Kreutzmann. Iluamik tikinneqannginnini. Tassa sukkalaartukasiugami immaqa tikivinnissaat merserigaat salloqittarteqinagamik. Aana qeqqanoorsigaluarpoq. Kisianni Arne Per Kruse inissisimalluarpoq. aammalu Hans Jørgensen pimooraluagaa. Tullerit tunisinerit pingasut. Kaali ingerlavaajuna. Kisianni iluatsinnagu. Hans Jørgen Zeeb. Angajuminut. Sakorat Zeebimut. G-44 ilummut nalutsissaaq. Lars Peter Broberg. Paarlaasoqaqqaalaassaaq. Aputsiaq Gabrielsen anivoq. Hans Peter Bars. Isissalluni. G-44 periarfissarsiorpoq. Talini atorpallaalaarsimavai arsaarsinnaanermini. Taamaalilluni frisparkertussaanngorput Nagdlunguamut. Aana tigoqqaavallaalaarluni. Naqqaniit periarfissarsiornialerpoq Nagdlunguaq. Siumut Markus Jensen. Suulummut, Suulullu iluatsinngikkaa G-44 tigoqqippaa. Mads Utimumaasimut. Inooraq Svendsen. Ittukusuk Isaksen. Aamma tassa arpatassiiginnarlutik. Sakorat Zeeb. Siullioriarnermini aappaata niaqummeriaraa aappaata. Susoqannginnerarpaa dommeriusut Jonathan Nielsenip. Siulliuniarnerinnarmini annertunerunngikkaluarpoq. Mianersoqqussummik tunineqarpoq Kaali Lund Mathiussen. Una isimminneqartoq ulorianariataarsinnaavoq. Inooraq Svendsen. Periarfissaq taama ilaatigut annertutigisoq atornerluppat. Ilummut nalutsilerput G-44 taakkualu Aputsiaq Hansen piareersarpoq. Iltiluanut. Siumut isimminneqartoq inuttaqanngilaq. Kaali Lund Mathiussen. Søren Kreutzmann. Carl Louis Sandgren. Peter Rosbach. Patrick Larsen. Søren Kreutzmannimut arsarlu anivoq. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppat. Tassa pingasuujunnaarput. Unamminermi minutsiliussaq 90 minutsit naammassinissaanut. Dommeriusoq Jonathan Nielsen apeqqutaaginnarpoq. Qanoq sivitsuutigissanersoq. Markus Jensen. Hans Peter Barsimut. Qeqqanut. Ai. Aamik. Susoqanngilaq kisianni. Dommeri ingerlaannaq Lars-Erik ussersorpoq. Suu. Aamma saaralaannguaniikkami assorsuaq taanna naamik susoqanngilaq. Immaqa. Sikinngilaq dommeri. Saakoraap isumaqatigivallaanngikkaluarpaa. Illuatungaanut Søren Kreutzmannimut kisianni Hans Jørgen Zeebip saneqqutsiinnarluni. Hans Christiansen. Nick Reimer. Kaali Lund Mathæussen. Hans Peter Bars. Carl Louis Sandgren. Hans Peter Bars. Aamma sakkortuallaamik. Qeqqanoornerpaamik misilinnerpaaluunniit. Assuk. Aana. Aqqiillinnerani angumerinngitsoorujuk. Arne Per Kruse. Aqqiillinnerani Saakoraap nilliataa naamik. Attortutut isikkoqannginnami. Suu, aamma saaralaatsinniikkami uangaliaasiit dommeri sunngitsoq. Oqareerpunga. Naatsorsuutigisaqattaaraluarpoq arsartut dommeri siggarnissaa. Suu, kisianni dommeri una assorsuaq piareersarluarsimavoq. Suu. Taavalu unamminermi qanoq aqutsissalluni ilisimaareerpasippaa. Ilaatigut immaqa kalaallit misigissutsimikkut sanngiinnerulaartunnguatsiarnerat taanna atorniartaramikku aamma arsartut. Suu. Hans Peter Bars. Qeqqanut. Saamiata tungaani qeqqanoorissapput. Hans Peter Bars isertissimagunarpaa qeqqanoorisaqattaartussatut. Taamaalilluni arlaleriarluni misilereerpaa qeqqanoorsilluni. 1-1. Minut 20-naarpoq. Oh, ila Nukinnguaq Zeeb siulliuffigalugu Saakoraat Zeeb. Dommerip ilassutissaa qassiussanersoq suli tulanngilarput. Minutsit pingasut. Minutsit pingasunik. Ilava. Markus Jensen. Aana, Hans Peter. Hans Peter qeqqanuinnarlugu. Steve Broberg, Jan Jensen, kingumut. Markus Jensen. Periarfissarsiorpoq. Lars Peter Brobergilli. Piigaa Hans Jørgen Zeeb. Søren Kreutzmannip susoqanngilarooq. Nick Reimer. Ilaatigut iluatsitsinerluttaqattaalaaraluartoq Suulut pasinakujussinnaavoq aamma arsarluarnerpaatut. Aap, kisianni. Naak iluatsinnaavinngikkaluarlugu kisianni. Suu. Sukataartorujussuugami. Assut. Aana, Sakorat. Aa, ingerlaannaq isimmikkamiuk. Aamma sunnginnerarpaa dommerip. Ungasippallaarnagilluni aamma pigami. Nangitasikkunaraluarpaa dommeri aana. Halvanden minut missaa qaangiuppat minutsiliussaasut naammassissapput. Søren Kreutzmann misiliivoq kisianni Arne Per Krusep akorlugu sakkortuukasimmik. Nagdlunguakkut paarlaasussanngortiarput. 1 minut. Taarsiiniaruni kaniseqqaartariaqassavat. Aap. Ingerlavoq. Nikuereermat. Hans Peter Bars, kisianni tunisaqarani. Aammalu siumuinnarsinnaanagu G-44-mi utertut amerlanermik. Suu. Nukannguaq Zeeb. Asserneqannginnami aana ingerlavoq. Kaalip. Kisianni Kaalip nukittuukasiugami. Frispark. Lars-Erik Reimer, taaka paarlaasussatut sikkareernikuuvoq. Minutsit tassa qaangiupput minutsit 20-innanngorput. Lars-Erik. Unamminerup naammassinissaanut. Lars-Erik tusialluni aniartorpoq. Lars-Erik arriitsumik aammami tusiakkami aniartornertik. akisunaalaarsinnaavaat immaqa naligiiginnartut. Dommerip kisianni aajuna minutsilersuutini marserluarpaa. Bruno Sandgreen piffissaq kingulleq sukataartariaqassaaq. Naligiinnertik illersorniarunikku. Naak indkastilersunukua frisparkissanasoraluarakkit. Nukannguaq Zeebimut. Lars Peter qeqqanut. Silaannakkut portulangaatsiakkut. Aamma tunniullugu taamaalilluni Jan Jensen. Isertitsivoq minutsit 93 ingerlareersut. Kaalip Kalle Lund Mathiussenip ernerlioramiuk. Atu. Arriillisinnera. Qanoq pisoqarnersoq takulaariartigu. Taarsiillualaavissorpoq Jan Jensen. Aajuna. Kaalip Patrickimut tunniuteriagaa nangiinnarlugu. Suna maalaarutigisimaneraat uanga naamik takusinnaanngilara uani. Minutsiliussaaq naammassereerpoq. Dommeri Jonathan Nilsson kisimi. Qanormigooq, qanoq ilasitigissava? 94 minutsi, 95 minutsi tungaanut ingerlapput unamminermi. Hans Christiansen. Siggarporlu dommeriusoq Jonathan Nilsson taamaalilluni G-44 marloraarluni ajugaavoq Nagdlunguaq ataaseraaginnartoq. Una inerneq pingaaruteqartorujussuuvoq, arlaatigut aalajangeeqatarsinnaavoq una unammineq. Tassa taamaappoq. Qularnanngitsumik uani Nagdlunguarmiut ugguartorujussuupput. Pakatilaavissorunarpoq Nagdlunguarmiut. Isertitsingajaqattaakutsoreerlutik naggaserpaat isertitsivigitillutik. Målit takulaassavagut. Atu isertitsissut. Siulleq. Isertitsineq siulleq. Jan Jensenip aana talerpimminik. Isertitaa siulleq. Isertitaa siulleq. Taavalu Søren Kreutzmannip. Taanna frispark toqqallaavikkamiuk. Suu. Aajunalu aamma aatsaaqqinnaq. Attorneqartutut Peter ingerlaannaq nilliagaluarami. Jaa. Kingulliup takunerani takusinnaavara dommerip soorlu asseqqagaa Peter nilliaataa. Kisianni tassa inerneq taamaappoq. Suu. G-44 marlunnik isertitaqarluni minutsit naalluinnaqqissaartorlu. Isertitsivoq Nagdlunguarmiut ataaseraaginnartut. Arsarluarnerpaatut. Arsarluarnerpaatut toqqaasoqassaaq. Kinamigooq. G-44-mi Inooraq Svendsen. Aamma pissusissamisoorpoq. Naak arlallit ilaatigut arsarluaruttortut. Illuatungaani aamma taamatut forsvareqataa Kaali Lund uanga arsarluartutut aamma ilimagimisaaraluarakku. Aap. Piiaalluaqalunilu saassussisaqattaaqaluni pigami. Jaa. Torrak. Unammersuarneq pissanganarsiallakkaangami. Suu. Nuanneqarsarnermi taamaattumik G-44 isiginnaarluni. Immaqa oqarsinnaavugut comebackerluartutut taasariaqarparput uani unammersuarnermi. Taamaalilluta immikkut una unammineq malinnaaffigisarput, naammassivarput tassuugunnguaq, unamminerup tullia aamma arlaatigut pissanganaqatarsinnaasoq B-67 Eqaluk 54 aallartilerpata malinnaanerput nangeqqissavarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut qulingiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigititaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV pisiinnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV pisiinnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.